Halo teman-teman, jadi ini adalah keyboard Sifriend ZA63 Pro. Jadi ini udah kabel, kemudian Bluetooth sama wireless ya. Ada dongkelnya di sini. Tuh. Dan ini udah kita custom pakai white sea salt switch Outemo. Warnanya tuh kayak gini. Dan ini clicky. Jadi kalau bawaannya itu linear biasa ya, seperti ini. Tuh. Ini kalau yang biru-biru ini pakai linear. Yang putih ini aku ganti pakai white sea salt Outemo. Suaranya gini, clicky. Seru ya, lucu. Buat kalian yang suka clicky atau linear atau malah tactile, silahkan komen. Crispy banget suaranya.